İcaz ile beyan, icazı Kur'an. Bir zaman rüyada gördüm ki Ağrı Dağı altındayım. Birden o dağ patladı, dağ gibi taşları aleme dağıttı, sarstı cihanı. Füc'eten bir adam yanımda peyda oldu. Dedi ki, icaz ile beyan et, icmal ile icaz et. Bildiğin enva-ı icazı Kur'an'ı. Daha rüyadayken tabirini düşündüm, dedim, şuradaki infilak, beşerde bir inkılaba misal. İnkılapta ise elbet hüdâ-i furkani, her tarafta yükselip hem de hakim olacak. İcazının beyanı, zamanı da gelecek. O sahile cevaben dedim, İcaz-ı Kur'ani, 7 menabi külliyeden tecelli, hem 7 anasırdan terekküp eder. Birinci menba, lafzın fesahatından selaset-i lisanı, nazmın cezaletinden, mana belagatından, mefhumların bedaatından, mazmunların beraatından, üslupların garabetinden, birden tevellüt eden barikayı beyanı. Onlarla oldu mümtezic, mizacı icazında acip bir nakş-ı beyan, garip bir sanat-ı lisani, tekrarı hiçbir zaman usandırmaz insanı. İkinci unsur ise, umuru kevniyede gaybi olan esasat, ilahi hakaikten gaybi olan esrardan, gaybi asumani, mazide kaybolan gaybi olan umurdan, müstakbelde müstetir kalmış olan ahvalden, birden tazammun eden bir ilmül guyub hızanı, alemül guyub lisanı, şehadet alemiyle konuşuyor erkanı, rumuz ile beyanı, hedef nevi insani, icazın bir lem'ay nurani. Üçüncü menba ise, 5 cihetle harika bir camiiyet vardır. Lafzında, manasında, ahkamda, hem ilminde, makasıdın mizanı. Lafzı tazammun eder, pek vasi ihtimalat, hem vücuhu kesire ki, her biri nazar-ı belagatta müstahsen, Arabiyece sahih, sırrı teşrii layık görüyor anı. Manasında, meşaribi evliya, ezvak-ı arifini, mezahib-i salikin, turuku mütekellimin, menahic-i hükema, o icaz-ı beyanı. Birden ihata etmiş, hem de tazammun etmiş. Delaletinde vüs'at, manasında genişlik. Bu pencereyle baksan, görürsün ne geniştir meydanı. Ahkamdaki istiyap. Şu harika şeriat, ondan olmuş istinbat. Saadet-i dâreynin bütün desatirini, bütün esbab-ı emni, içtimai hayatın bütün revabıtını, vesail-i terbiye, hakaik-i ahvali, birden tazammun etmiş onun tarz-ı beyanı. İlmindeki istirak, hem ulûm-u kevniye, hem ulûm-u ilahi, onda meratib-i delalat, rumuz ile işaret, sureler surlarında cem etmiştir cinanı. Makasıt ve gayatta, müvazenet, ıttırat, fıtrat desatirine mutabakat, ittihat, tamam müraat etmiş, hıfz eylemiş mizanı. İşte lafzın ihatasında, mananın vüs'atında, hükmün istiabında, ilmin istirakında, muvazene-i gayatta, camiyeti pürşanı. Dördüncü unsur ise, her asrın derece-i fehmine, edebi rütbesine, hem her asırdaki tabakata, derece-i istidat, rütbe-i kabiliyet nispetinde, ediyor bir ifaze-i nurani. Her asra, her asırdaki her tabakaya kapısı küşade. Güya her demde, her yerde taze nazil oluyor o kelam-ı rahmani. İhtiyarlandıkça zaman, Kur'an da gençleşiyor. Rumuzu hem tavazzuh eder, tabiat ve esbabın perdesini de yırtar. O hitab-ı yezdani. Nur-u tevhidi her dem her ayetten fışkırır. Şehadet perdesini gayb üstünden kaldırır. Ulviyeti hitabı dikkate davet eder. O nazar-ı insanı. Ki o lisan-ı gayb'tır. Şehadet alemiyle bizzat odur konuşur. Şu unsurdan bu çıkar harika tazeliği, bir ihata-i ummani.
Tenisi ezhan için aklı beşere karşı ilahi tenezzülat, tenzilin üslubunda tenevvü munisliğidir, mahbubu insücanı. 5. menba ise nakil ve hikayatında ihbar-ı sadıkada esasi noktalardan hazır müşahit gibi bir üslubu bedî pürmaani naklederek beşeri onunla ikaz eder. Menkulatı şunlardır: İhbar-ı evvelini, ahval-i ahirini, esrar-ı cehennem ve cinanı, hakaik-i gaybiye, hem esrar-ı şehadet, serair-i ilahi, revabıt-ı kevniye dair hikayatıdır, hikayeti ayani ki ne vaki reddeylemiş, ne mantık tekzip etmiş. Mantık kabul etmezse redde bile edemez. Semavi kitapların ki matmah-ı cihani. İttifaki noktalarda musaddıkane nakleder. İhtilafi yerlerinde musahhihane bahseder. Böyle nakli umurlar bir ümmiden suduru harika-i zamani. 6. unsur ise mutazammın ve müessis olmuş dini İslam'a, İslamiyet misline ne mazi muktedirdir, ne müstakbel muktedir, araştırsan zaman ile mekanı. Arzımızı senevi, yevmi dairesinde şu hayt-ı semavidir, tutmuş da döndürüyor, küreye ağır basmış, hem dahi ona binmiş, bırakmıyor isyanı. 7. menba ise şu 6 menbadan çıkan envar-ı sitte birden eder imtizaç. Ondan çıkar bir hüsn, bundan gelir bir hads, vasıta-i nurani. Şundan çıkan bir zevktir, zevk-i icaz bilinir, tabirine lisanımız yetişmez, fikir dahi kasırdır, görünür de tutulmaz o nücum-u asumani. 13 asır müddette meylü tehaddi varmış Kur'an'ın adasında, şevki taklit uyanmış Kur'an'ın ahbabında, işte icazın bir bürhanı. Şu 2 meyl-i şeditle yazılmıştır meydanda, milyonlarla kütüb-ü arabiyye, gelmiştir kütüphane-i vücuda, onlar ile tenzili düşerse bir mizanı. Müvazene edilse, değil danayı bi müdani, hatta en âmi adam, göz kulakla diyecek, bunlar ise insani, şu ise asumani. Hem de hükmedecek, şu bunlara benzemez, rütbesinde olamaz. Öyleyse ya umumdan aşağı, bu ise bilbedahe malum olmuş butlanı. Öyleyse umumun fevkindedir, mazmunları o kadar zamanda kapı açık, beşere vakfedilmiş, kendine davet etmiş ervah ile ezhanı. Beşer onda tasarruf, kendine de mal etmiş. Onun mazmunları ile yine Kur'an'a karşı çıkmamış, hiçbir zaman çıkamaz, geçti zamanı imtihanı. Sair kitaplara benzemez, onlara makis olmaz. Zira 20 sene zarfında müneccemen hacetlere nispeten nüzulü, müteferrik mütekatı bir hikmet-i Rabbani. Esbab-ı nüzulü muhtelif, mütebayin, bir maddede es'ile mütekerrir, mütefavit, hadisat-ı ahkâm-ı müteaddit, mütegayir. Muhtelif, mütefarik nüzulünün ezmanı. Halat-ı telakkisi, mütenevvi, mütehalif, aksam-ı muhatabı, müteaddit, mütebait, gayat-ı irşadında, mütederric, mütefavit. Şu esaslara müstenit binaı hem beyanı. Cevabı hem hitabı. Bununla da beraber selaset ve selamet, tenasüp ve tesanüt kemalini göstermiş. İşte onun şahidi fenni beyan maani. Kur'an'da bir hassa var, başka kelamda yoktur. Bir kelamı işitsen, asıl sahibi kelamı arkasında görürsün, ya içinde bulursun. Üslûb, ayine-i insani. Ey saili misali, sen ki icaz istedin, ben de işaret ettim. Eğer tafsil istersen, haddimin haricinde, sinek seyretmez asumanı. Zira o 40 enva icazından yalnız bir tekini ki cezaleti nazmıdır. İşaratül icazda sıkışmadı tibyanı.
100 sayfa tefsirim ona kâfi gelmedi. Senin gibi ruhani ilhamları ziyade, ben istiyorum senden tafsil ile beyanı. Ulaşmaz desti edep, garb-ı hevesbâr-ı hevâkâr-ı dehâdâr, de-bi edep, ebed müddet, Kur'an-ı ziyâbâr-ı şifâkâr-ı hudâdâr. Kâmilîn insanların zevk-i meâlisini hoşnut eden bir halet, çocukça bir hevese, sefihce bir tabiat sahibine hoş gelmez. Onları eğlendirmez. Bu hikmete binaen, bir zevk-i süfli, sefih, hem nefsi ve şehvani içinde tam beslenmiş, zevk-i ruhiyi bilmez. Avrupa'dan tereşşuh etmiş şu hazır edebiyat, romanvari nazarla, Kur'an'da olan letaif-i ulviyet, mezayâ-i haşmeti göremez hem tadamaz. Kendindeki miheki ona ayar edemez. Edebiyatta vardır 3 meydan-ı cevelan, onlar içinde gezer, haricine çıkamaz. Ya aşkla hüsündür, ya hamaset ve şehamet, ya tasvir-i hakikat. İşte yabani edepse, hamaset noktasında hakperestliği etmez. Belki zalim nev'i beşerin gaddarlıklarını alkışlamakla, kuvvetperestlik hissini telkin eder. Hüsn ve aşk noktasında, aşk-ı hakiki bilmez. Şehvetengiz bir zevki nefislere de zerk eder. Tasvir hakikat maddesinde, kainata sanat-ı ilahi suretinde bakmaz. Bir sıbgay rahmani suretinde göremez. Belki tabiat noktasında tutar, tasvir ediyor, hem ondan da çıkamaz. Onun için telkini aşk-ı tabiat olur. Maddeperestlik hissi kalbe de yerleştirir, ondan ucuzca kendini kurtaramaz. Yine ondan gelen, dalaletten neş'et eden ruhun ızdırabatına, o edepsizlenmiş edep, müsekkin hem münevvim, hakiki fayda vermez. Tek bir ilacı bulmuş, o da romanlarıymış. Kitap gibi bir hayy-i meyyit, sinema gibi bir müteharrik emvat, meyyit hayat veremez. Hem tiyatro gibi tenasühvari, mazi denilen geniş kabrin hortlakları gibi şu 3 nevi romanlarıyla hiç de utanmaz. Beşerin ağzına yalancı bir dil koymuş, hem insanın yüzüne fasık bir göz takmış, dünyaya bir alüfte fistanını giydirmiş, hüsnü mücerret tanımaz. Güneşi gösterirse, sarı saçlı güzel bir aktrisi kâriye ihtar eder. Zahiren der, sefahet fenadır, insanlara yakışmaz. Netice-i muzırrayı gösterir. Halbuki sefahete öyle müşevvikane bir tasviri yapar ki, ağız suyu akıtır, akıl hakim kalamaz. İştihayı kabartır, hevesi tehyic eder, his daha söz dinlemez. Kur'an'daki edepse, hevayı karıştırmaz. Hakperestlik hissi, hüsnü mücerret aşkı, cemalperestlik zevki, hakikatperestlik şevki verir. Hem de aldatmaz. Kainata tabiat cihetinde bakmıyor. Belki bir sanat-ı ilahi, bir sıbgay rahmani noktasında bahseder, akılları şaşırtmaz. Marifet-i sani'in nurunu telkin eder. Her şeyde ayetini gösterir. Her ikisi rikkatli birer hüzün de veriyor. Fakat birbirine benzemez. Avrupazade edepse, faktül ahbaptan, sahipsizlikten neş'et eden gamlı bir hüznü veriyor. Ulvi hüznü veremez. Zira sağır tabiat, hem de bir kör kuvvetten mülhemane aldığı bir hissi hüznü gamdar. Alemi bir vahşetzar tanır, başka çeşit göstermez. O surette gösterir. Hem de mahzunu tutar, sahipsiz de olarak yabaniler içinde koyar, hiçbir ümit bırakmaz. Kendine verdiği şu hissi heyecanla, gitgide ilhada kadar gider. Tatile kadar yol verir,
dönmesi müşkül olur, belki daha dönemez. Kur'an'ın edebi ise öyle bir hüznü verir ki aşıkane hüzündür, yetimane değildir. Firakul ahbaptan gelir, faktul ahbaptan gelmez. Kainatta nazarı kör tabiat yerine şuurlu hem rahmetli bir sanat-ı ilahi onun medarı bahsi. Tabiattan bahsetmez. Kör kuvvetin yerine inayetli, hikmetli bir kudret-i ilahi ona medarı beyan. Onun için kainat vahşetzar suret giymez. Belki muhatab-ı mahzunun nazarında oluyor bir cemiyet-i ahbab. Her tarafta tecavüp, her canipte tahabbüp, ona sıkıntı vermez. Her köşede istinas, o cemiyet içinde mahzunu vaz ediyor. Bir hüznü müştakane, bir hissi ulvi verir. Gamlı bir hüznü vermez. İkisi birer şevki de verir. O yabani edebin verdiği bir şevk ile nefis düşer heyecana, heves olur münbasit, ruha ferah veremez. Kur'an'ın şevki ise ruh düşer heyecana, şevk-i maali verir. İşte bu sırra binaen şeriat-ı Ahmediyye aleyhissalatu vesselam lehviyatı istemez. Bazı alat-ı lehvi tahrim edip bir kısmı helal diye izin verip demek hüznü Kur'ani veya şevk-i tenzili veren alet zarar vermez. Eğer hüznü yetimi veya şevk-i nefsani verse alet haramdır. Değişir eşhasa göre, herkes birbirine benzemez. Dallar semeratı rahmet namına takdim ediyor. Şecere-i hilkatın dalları her tarafta semerat-ı niyamı ziruhun ellerine zahiren uzatıyor. Hakikatte bir yedi rahmet, bir desti kudrettir ki o semeratı, o dalları içinde sizlere uzatıyor. O yedi rahmeti siz de şükr ile öpünüz. O desti kudreti de minnetle takdis ediniz.